Rimchaksoa ia angni Songatam channel-ona, indakemingna angni biming Karjimbi Marak. Da·alde angade do·ko diban bako aganetna am·enga. Gimikna bate ma·sibata uibata inede ong·ja, dakoba angaba mingsa minggni manderangni angna do·ko diba golporangko aganetkon anaha aganetna am·enga, aganetgipa dongana. Do·ko diba ine aganon, do·koni bi·sa ba·ako roemingna skiani ong·a, aro ian jokba dawi siani agan niaba patta topi skiani ong·a. Indake joljol do·ko dibani golpoko knangbo. Changsao do·koara bi·sa ba·ahana. Indakemna bini bi·sara mikon rongdale atchiahana. Indake bilsi gipino silbate nambate bi·sa ba·genok ine agane bi·sa ba·taiahana. Tade apsan daken bilsi gipinoba mikon rongdalen atchiaijokna. Indakemna da·oba da·oba mikon rongdale atchie taitaiahani gimin ia miksonganio manderangni kam ka·akoba bilsi gipino nambate ka·genok ba changgipino silbate ka·genok ine chanchigenchimoba, ka·genchimoba, da·o bilsiba apsan baibai ka·gipakon do·ko diba ine agana. Indakemna joljol niaibo, anga dakmesokenga. Skang janap ba·gimin gita kokko watengon ua nambate watna chanchiaha, ia siljani gimin skang watgipara siljaha, uni gimin nambate watna chanchiaha. Ian kok watengachim, skang watgipa siljani gimin. Neng·e diken kamkode ka·engjok, wate watbebengjok. Ua silprate aro nambate gisikcha chanchide watengjok. Dakoba ja·mano mai ong·gen? Silbate nambate watna chanchioba ian apsan bimangona do·ko diba dakangjok. Tengimna ikosa video tarikenga. Daimna da·o chango silbate watgen, da·o chango silbate watgen ine chanchioba ua apsan bimangon silgijaona watna man·akon. Ia miksonganio ade kok watari do·ko dibani golpokode taritaijok. Ikon do·ko diba ine agana, riking siljajok. Silprete namprete watna chanchiaming.